Te ecche ami ecche de ole Bordumsa football tournament sa ecche de. Se olode final. Te jiddur pare mui tomare degebar chesta gorim. Ei tumi sei paror. Sangadik dol solibo ecche, harahan ecche ole final. Je jide te olode 70,000 prize pebogoi. Tumi sei paror ei sangadik dol soler. 6:30 bajje de ai de football an solette. Puro gorom soler parapang. Rhino FC versus Rajanagar FC. Bordumsa idu solette ai de. Final ecche. Te dega jok cup-po honna hoye. Prize-an honna pai. Mui tomare ibot di dim honna jitte bo. Hoi gole jide jide oye. So, puro full manuj oyon. Goda mane stadium-o puro full. Ei so, ami ekka uguredi bocche, senotte mane ekka dur guri dege. Ei so, puro Rhino FC indi ball-lo jar. Ei goalkeeper bo duri duri. Ekko mari dibo goalkeeper bo, diye mari. Jar ekko Rhino FC aro ball-lo aro. Foul oye. Foul oye. Rhino FC ye foul gocche. Te ekkunu Rajanagar FC mari. Jitte pare molo soman guri thagom mui tomare. Harahan degem, har har interest age football. Interest agede sigune sei pariba football ye. Ekkena durot hine mui degei no parongor. Durot bocche ami. Dole dale je jiddur pare degebar chesta gorim mui tomare. Harahan. Te jigun ranga ar dubi agon sigun Rajanagar FC. Jigun ugun elun sigun olode Rhino FC. Do tin doro agon. Dega jok honna gol hai. Tomare jiddur pare je degebar chesta gorim. Tumi sei paror ei haragan sangadik dol soler haragan. Ei se, sibe ektal manuj oyon. Te hakke manuchun degem tomare ekko oyon, sangadik manuj puro full oyon, ei undiyo puro hada hada. Ami ekka durot bocche hine tomare dole degei no parongor. Ei se, sangadik dol soler haragan, puro do tin tagara agon ei. Se ugure dol soler haragan, sade puro gom lage. Football harar interest akke ekka video like share guri do, gom lagile mane. Jiddur pare tomare dole degebar chesta gorongor. Dol.